Mi sbuse bus dude sotta i prai, sgave tut dintorna, i sassi ai mur, e cate vermo, bianco rosso dai, mi son la solba, mi me piace il scur. I dis che al scur non se veth nia, e che le meglio la casa al sol ad if, ma noi sa che ancante l'ombria secata al sesde di via valif. Non le quaram, e non le foia o fior, non le venta muove il front dei pez, le schirate sui lares non le cor, le stelle in te la not non se le veth. Cono le negher tutta il pile gris, e le voita la casella di color, mai color i a quale soradis, per falli vif che vol valg che mor. Le piante cres, se prima del taren, le dute il sem dude sotta il dur, senza radis, le foie non le venn, non verzi fior, se non le sem al scur. Perché le robe, tutte le se liga, e scurre chiaro a una ietacai, e il guadagno se fa con la fatiga, la fauz non taglia se non batte il mai. Mi nocate belle verte il troi, la strada me la facce mi da sola, sotto un cuer de foie d'estra foie, questa l'estat saldo la mescola. Sora la mia casa es badilea, e passa il temp sora la mescena, calche viaz, me parche non ha idea, de onde quel metròi me mena. Ma il dille curt, e mi temp no strace, non vuoi pausa, finchè che va il nocate, esfrugne, e grate, e rum, esfrace, perché si on vif, finchè che va le zate. Grazie.